Ассаламу алейкум, друзья! Вот перед вами Салим, и он бы хотел бы посвятить песню на слова Расула Гамзатова «Рокъоб букӀун бугеб хьикӀ», «Дома очень хорошо». И эта песня посвящается нашим борцам, вольникам. Так что, братья, по-любому вы для нас победители. Вместе мы сила, а дальше Салим покажет и докажет. Салим, биччан тайца цо щобил бакъан. Рокъоб букӀун бугеб лъикӀ, жакъа щвана рокъове. Щиб жо балагьизе дун, дуниялалда свердараб? Дица иргадал росун, лъимал ккаран бекъала, къаси киве ине дун вачӀараван гьикъула. Нуха лъималаз дида дадаян абуларо, рокъоб букӀун бугеб лъикӀ, жакъа щвана рокъове. Воре, Салим! Гьаниб буго дир пари. Воре, воре, Асадуллаев и остальные. Гьаниб буго дир Стамбул. Вы наши чемпионы. БатӀияб цойгидалъул дица гьаб хисуларо. Гьаниб дир эбелалъул хиразул лъалкӀал руго, шадиялъ гордеялда иту бахъулеб буго. Инсул гӀагараб сурат вас бундирин кӀалъала, рокъоб букӀун бугеб лъикӀ, жакъа щвана рокъове. Братья, наши вольники, для вас песня от Салима. Иншалла, по-любому нас ждут большие победы впереди. Иншалла. Вместе мы сила, удачи, всего самого лучшего. Вперёд и только вперёд. От души, братья. Всем ассаламу алайкум и ва алайкум ассалам. Сахи. Не, знаешь, какую я песню?